Футбол лейс пендендрек. Махабат неден болады? Қарапайым заттардан. Маңызды оқиғалардан. Мыңдаған сәттерден. Бәрі есіңде қалсын. Зыслав, хош изімен, Эйвен кезетте тапсырыс бер. Все гениально, остро, легендарная острая панировка, сочные аппетитные куриные ножки, новые вкусные острые ножки от 400 тенге только в KFC. Алфавит кешені пайдалы заттарды бөлек қабылдау турал кеңестерді ескере отырып жасалған. Темірдің кальциден бөлек қабылданғанда 50%-ға артық сіңетіні дәлелденген. Нәтижесінде мұндай қабылдаудан пайда көбірек. Алфавит дәрумендерді дұрыс ішіңіз. А вон там большая медведица. А там созвездие близнецов. Ну что там новенького? Папа, папа, мы нашли созвездие пингвина. Киндер Пингви. Это натуральное молоко, вкусный темный шоколад и сочный бисквит. Киндер Пингви. Все вкусное детям. Мяч в центре поля. Ахылбек, почини кран. Передача опасная. Ахылбек, почини кран. Па, хочу новые обои. Пушка. И пианино обещал перевести. Умный выбор сделать легко. OLX. Находи свое. Агуша представляет. Правила счастья просты у Тимошки. Ручками трогать маленькие ножки. Пробовать смело всегда что-то новое. Соки Агуша он любит фруктовые. Натуральные, в них сахар не добавляют. И для детишек пользу всю сохраняют. Любимая марка казахстанских мам. Ата, сізге кажбак, я купаюсь. Рахмет. Қызым бағанда қайтарым бересің бе? Қандай қайтарым, апай? Ну, анау қазбек дейма, немене? Қазбек емес, кэшбэк, апай. Ол үшін сіз БЦК картасын ашасыз да, супермаркеттерден 2%, дәріханалардан 3% кэшбэк ала аласыз. Картаны ашуға 10 минут уақыт кетеді. Солай ма? Онда азықтыпты қоя тұршы, картаны ашып бейін. Банк Центр Кредит. Үлкенге құрмет. Сізде барып келесіз бе? Люблю чистоту во всем, поэтому каждый день я начинаю с чистой головы, с новым Head & Shoulders. Он глубоко очищает кожу головы и дарит до 72 часов защиты от перхоти. С чистой головой ты уверен в себе и всегда готов показать себя тем, кто далеко и тем, кто близко. Начни с чистой головы с Head & Shoulders, глубокое очищение. Бизнеске арналған үздік мобильдік қосымшамен. Мобильді болу оңай. Альфа-банк кезет. Біз бизнесті дамытуға көмектесеміз. Жақындарыңызда қуатты анасы бар болғаны маңызды. Ал денсаулық үшін мықты жүрек маңызды. Панангин жүректі калимен және магнимен нәрлендіреді. Оны мықты етуге көмектеседі. Панангин жүрекке арналған қорек. Таблетка ермей ыдыстың кірі кетпеді ме? Бақытымызға орай жылдам әрекет ету формуласы бар жаңа Самат Голд бар. Ол тез ериді және тиімді әрекет етеді. Неміс Тюф институтының ең жоғары бағалауымен расталды. Енді таза болды. Самат Голд тиімді тазартудағы біздің нөмірі бірінші өнім. Сағыз ақ түсті ғана болуы тиіс деп кім айтты? Жалбыз дәмі бар. Жаңа қара Диролды байқап көр. Дирол жаңаша өмір сүр. Анашым, неге Витрум Плюс? Витрум Плюсты таңдаймын. Барлық отбасы үшін дәрімендер плюс белгісімен. Витрум Плюс иммунитет, Витрум Плюс қуат, Витрум Плюс денсаулық. Акция. Екі лейс сатып ал. Чекті лейс нүктекез сайтына жүкте. Бір стайон жүлде ұтып ал. Және де ай сайын 1 миллион теңге ұтыс ойынына қатыс. Лейс пен олжалы бол. Мына ойында ойнап көрдіңіздер ме?